Kei cu aa lammi cu ka thiam lo ngakṭah cu ka si cum. Cacawn tu ka ngei lo lo riak ka pu le ka pi nih cun ngakṭah ka si tikah khan lo lawng tein ka riahpi. Mah kha inn i ka tlun tikah cun pumh kha ka hngalh. Pumh kha ka hngalh i ka pu cu pastor si. Kan innpa hi Pathian a biami hi pakhat ngaknu pakhat a za a za cangmi khi um. Kei kha amah sinah khan ka hme deuh, ka za lo. Mah khan pumh ah khan kan kal. Ka pu cu inn ral ah cun ka pu cu inn Ka ral pu a nih um ti khan i Reverend Sangling te ti Sangling aho cu khan thei lai lo cu. Sangling cu ka pu cu si kaw ka pu sinah hin ka va kal. Mah kha ka pu cu khua tlawn ah hin a kal. Khual a tlawn lai dah hin ka pi nih phungvei kha reu i phungvei reu kha an phomh. Banhla he an phomh. Banhla an phomh lo ah thanthing he an phomh. Mah kha songkhoi lai songkhoi mah can hin a rawn ka pi nih. Mah cun ka pu nih cun rang kha rang thil te kha a sar sar i aa cit lo. A puan tom le mah kha a riah caw kha phungvei reu kha a phorhter. Ka pu ziah rang naa cit lo mah cu na phorhter tiah ka ti. Zingka hin ka pu sin cun ka li lengmang cu. Mah cun nunu mah hi rawl ei awk um lai lo i mah hihi thingtang le ramtang ah khan kan lut lai i an khua an kan luhter lai lo rawl an kan pe lai lo i mah kha ti he kan i dinh lai i mah cun Baibal ca kan rel lai thingkua lungkua tang khan phung kan chim lai i an khua i kan luh khawh hi cu vanṭhat si lai. Mah ca cun mah vai reu hi kaa phor tiah ka pu nih cun a ka ti. Ka pu kha ka halmi paoh kha a ka chim dih cu. Mah cun kan kal lai ti rang te ca hruai ka pu naa cit lai lo ma ka ti hin cit hlah ka puan tom te a phor he za ti rang ca hruai khual tlawng khual cu tlawng zungzal inn ah um hme a tlawm te khual cu tlawng i mah kha an tlun tikah khan ka pu mi khua cun nan lut kho ma tiah ka hal. Kan lut kho lo lungkua tang in thla kan cam i vaireu ka phormi kha kan ei i mah khan an khua i kan kal khawh lo ca cun an khua pawng hin heh thla kan cam Baibal ca kan rel an khua phakter an kan duh lo rawl pek an kan duh lo mah kha dih khan kan tlung te hin ka pu nih hin a kan chimh. Mah ti khan ee ti lo le rawl lo in man va kal i mah cu phung cu nan va chim i an theih lai ma phung nan chimmi cu an khua nan luh lo ah tiah hin ka hal ka pu cu. Pathian nih rian a ṭuan ko lai an theih te ko lai. Pathian nih kan chimmi kan relmi kan halmi kha Pathian nih theih lai i an khua a lut te lai ma cun hmailei cun a ṭha te lai te hin a kan ti. Mah ti khan ka pu le cu ka pu cu si cu mu Zokhua pastor pa kha min hodah Sangphen Sangphen si cu mah cun Nabual pastor pa a min ka philh ve hoi cang cu ha Khuakil Reverend Khuakil pathum an si mah cun Thlantlang peng ah khan hodah si rih cu Van lo ma kha pali kha Reverend Nawl Tling salai kan un hian lon pastor pa ma cun sakta pastor panga Reverend ma kha khual a tlawng ti an rak si khual an tlawng i ma ti kan thingtang ramtang cun thlacam cun an um khuami khua an lut kho lo rawl an pe hna lo rawl ei awk um lo an nupi le nih phungbai reu an rak rawnh cio hna lai te ma kha an ei a dih khan an tlung mah cu kei cu ka ka cu tam mi ka hmet te cun ka pu nan rawl di ma nan tlun te hin ka ti aw phungbai reu di cang ei awk um ti lo i kan rawl ṭam mi kan tlung cang tiah ti ziah ma cu mi khua rawl um lo ma ei awk um lo ma ka ti Pathian bia an duh lo Pathian an duh lo ca khan an khua kan lut kho lo thlacam thingtang le ramtang le lungkua tang hin thla kan cam Bible ca kan rel le thla kan cam mah tu cun nikhat khat ah cun mu an Pathian an hngal te lai kan lut kho te lai te hin ka pu nih cun a rak ka ti tawn cu mah ti khan hlan lio Pathian biak cu mah ti khan a rak si an tem tuk kan pu le cu khual an tlawn tikah an tem tuk rawl lo ti lo in an um. Nang ta zeitindah Khrihfa na si? Ka hmet te cun ka si ko. Kum hra kum 15 ka a tam bik kum 15 ka sin ka ka pum cang. Pathian cu ka bia. Hla ka cawng, a le bi ka thiam lo. Hawi kha ka zul hna. Makhan hla ka cawng i Kawiven pa kha kan hruai si. Kawiven pa nih hla kan chimh. Zarh khat lengmang hi biakinn ah hla hi ka cawng. Makhan hla kha ka remh ve. Ka ve hui aw kha ka zulh hna i hla cu ka remh ko cu mu. Makhan mihrut le mifim zong kha an a kan canter. Nupi ṭhi pa mifim pa kong kha mah zong kha kan canter. Kawiven pa nih cun mah ti khan a kan chimh a kan cawnpiak. Ka hmet te khan Pathian cu ka bia. Makhan hawi an um lo. Hawi khat cu hla cu ka cawng i ka ṭin. Cakei kha ka pa tin chum ta pa te in hmai ah phaizawng kung ma tiah pi hi um. Maka pawng cun cakei pi cu ma thin a ṭhu ko. Ka zoh ko uico cu uico ma si hnga ka ti ka pah ngam lo ka diar ko ka zoh ko i uico cu si ti lo. Ma ti ti hin a ṭhu ko. Ma hei cakei an timi si rua ka ti ka diar ko. Ka kiar ngam fawn lo, ka kal ngam fawn lo. Ka dir ko i Pathian nangmah nih zeipaoh si kun ko nangmah nih a ṭha ti ningin rak ka tuahpiak ko, ka kal ngam lo tiah ka ti. Ka diar ko ma khan. Zuat a tho ciammam i maka hin maka can kha si lai a dawng saupi mat piapi hi si. A thu a zuk thluahmah ko. Makhan a kal i kan inn chak ka pa tin chum pa te inn dah kan inn karlak in a kal. Mah kal khan ka tli ciammam i kan kutka hi pali kan khar mi si. Mah kha kutka kha khar hon ka hngal ti lo ka per ka zeitindah ka per khawh zong kha ka hngal lo. Kar thum ah khin coka cu ka phan. Ka pa le Inn hmai ka pa bei borcin pu hi le ka pi kha tapi ah an rak ṭhu ko. Zia kutka na hon kan thei lo zeitin dah si an ti. Ka tha kha ba tuk kutka ka phernak ah khan cakei si rua mah pi cu ka hmuh i ka diar lengmang ko i thla kha ka cam i a zuk i a kal thluahmah i mah cun ka rak tlik i kutka cu ka hngal ti lo ka per rua ka ti. Mah cucu ka thinphan lung khan kutka pali khar nu cu ka per ko cu cakei si ka lau tuk nak khan ka per khawh ko. Mah ticun hla cawn cu ka duh tuk. Hla cu ka cawng zong dai tik hmanh ah zarhpar ni hin hla cawn hla remh ka tlolh lo. Hla cu ka cawng zungzal. Hla cu ka remh zungzal. Mah khan ka hmet te cun Pathian cu ka duh. Mah kha ka pu nih khan an sining, an khualtlawn ning, an temh ning vialte kha ka pu nih cun a ka chimh. Mah cun atu zong ah hin ka ti ṭheumi cu hlan lio ka pu le khual an rak tlawn i an temh ning le atu i kan pastor te khual an tlawn i an motor in an kal cycle in an kal i thaba lo tein vei hauhruang va cia le hingbur va cia mi ah khual an tlawng i thadam tein atu cu an um. Kan Pathian biak kha aa dang. Atu kan Pathian biak le hlan kan Pathian biak aa dang. Atu hi cu kan Pathian biak hi sawsawh in ka hmuh hlan lio kan Pathian biak sin ahcun ee ka ti. Hlan ahcun thaizing zarhpini si cang lai ti ahcun ka pu nih tihang kha i tuah ce tein cio tlun cio zarhpini ah zeihmanh tuah hlah u rian ṭuan hlah u tiah ka pu nih cun a rak kan ti. Zarhpini ah tihang tihang so awk zong kan tlun dih. Sumsuk awk zong kan suk dih. Zarhpini cu rawl kan ei i kan i pum. Pum lawnglawng kha kan rak i bei. Zanriah chuan ca tin zanriah kan chuang. Mah ticun si. Mah cun kan rak tlawmte cu mu hlan lio cu Kodun, Innral, chak um, thlang um, sangte, mah vialte khuakhuarit mah caan ah kan bak dih. Kan bak dih inn khat hmanh kan hrel lo. A inn kip tein kan bak. Zan vah khuarit mat zan ah kan bak. Kum thar zan ah kan bak. Hakha pi hi zan ah kan ṭul dih kan bak dih. Kum thar a dong hnga ni sin ah kan ba dih in kan lut. Makhan thaizing ah kum thar a dongmi nan don. Christmas tu cu biakinn ah tuah si. Christmas cu biakinn lengmang ah tuah si laksawng te kan i put i laksawng hna khan rawl dangh dih rawl chuan pek dih rawl ei dih khan kan i pum i laksawng kha chuah si laksawng khan an kan chuah dih khan kan ṭin. Simen lung an timi kha maka khan thing an rak ah. Biakinn saknak cu maka thing can a thing a ahcun kan i thing a put ahcun kan i thawh. Mah cun kum zeizat hrawng hrang dah na rak si hnga? Kum 12 hrawng cu ka si cang le. Biakinn sak ahcun mah cu thing a put ahcun ka rak i thawh ve. Thing a cu kan pu. Makhan Zansen siangbawipa siangbawinu le bawipa kha an rak tlung cang ko lo mei kha mah khan atu inn khi siangbawipa nih sakmi si cu mu. Zansen siangbawipa nih sakmi si. Mah khi zong ah khin thing cu kan pu. Thing put ah kan i thawh. Mah cun lung an rial lung zong cu a thiarmi nih kan thiar, thing a thiar nih thing kan thiar. Biakinn sak zong ah cun kaa thawh. Biakinn sak ti ahcun bau loin kaa thawh. Mah khakha Pathian nih a kan umpi, Pathian zaangfahnak in zeihmanh a thiam lo, a hngal lo kan sinak khan biaknak lei ah cun kan rak i zuam, kan rak i thawh. Pumh zongah kan bau lo, rianṭuan zongah kan bau lo. Baibal siangngakchia ca an rak cawng i mah lio min sak cu ka thiam ti lo. No man cu cawng an rak ti ma. Mah cun thing ngal hna u an kan ti. Thing zong kan ngal hna. No man cu cawng an rak ti hna Baibal ca cawngmi kha. Mah khakha kan rak zohkhenh hna, kan rak pek hna. A herhmi timi paohpaoh ah khan cun Pathian zaangfahnak an ka bau lo. Kaa tel kho zungzal. Siangbawi fale Ruth ti hei ti bantuk te hna he nan rak tlongleng ṭi bal ma? Aw. Johnson Johnson siangbawi nu le bawipa le ti cun kan um ṭi ti awk si. Mah khakha an fale zong hi ka fale an hmet lio si an fale he hin siangbawi nu le siangbawipa fa cu ka fale hen an i kom. Mah cucu an leng an kal ti khin biakinn hrawng zong khin lente an i celh an kal. Mah khakha siangbawi nu zong nih hin zeihmanh hngalh awk ka si lomi kha a ka hngalh. Siangbawipa zong nih hin a ka hngalh. Mah khakha kan chuak kan lut tuk cu mu. Biakinn rian cu kan ṭuan i siangbawipa nih cun a kan hngalh dih cu. Mah khakha ka zaw ti ka dam lo zong ah hin a ra i thla ka campiak siangbawipa nih cun. Ka rak zaw i mah cun ka va ka ngei cang. Va ka ngeih hnu si cang i sii-inn ah thlakhat ka rak um i thlakhat chungah cun ka pa nih ceupa le siangbawipa cu zarhkhat a oi khat in ra an ra i thla an ka campiak. Mah khakha. Ka pu he nan rak i um ah hin ta ka pu hi Khrihfa rak si cang ma Khrihfa tuan ah A si rih lo. Zeitindah nan i um ning si siangbawipa hna nih thla an cam hna ma ma cu kan chim lo ko. Cam hlah thla an kan cam lo. Kan Lai phung sawsawh kha si. Thla an kan cam lo. Ani kha Pathian kha a rak hngal lo ka ti ko lai ta. Kei cu Pathian cu ka hnet te cun ka hngal. Ka pum i hla ka sa zungzal, hla ka remh zungzal cu mu. Mihrut le mifim dong cu ka rak i cang thiam ve ko cu. A le bi ka hngal lo na khan Pathian cu ka hnet te khan ka duh. I mah khakha keimah ha kan um hnu khan Pathian kha a hngal. Kan i pum lai ka ti pumh ah khan ka kalpi kan i pum. Mah khan zan pumh nak um zongah kan ka pumhpi ka kalpi. Zarhpini zongah khan ka pumhpi. Mah khan Pathian kha hngal. Kan i um ah hin Pathian a hngal lo. Zu an rak ding ko. Zu ding in an rak um. Mah khakha zu din ka duh lomi kha kan i um ah khan zu kha rak ding lo din lo tein rak um cawp cu a ka duh lai lo ti te rak phan lai. Khan kan i um hnu khan zu kha ding zu kha ding e zu din khan mah ti zu na din ahcun ka kal lai ka ti. Kan i ṭhen lai zu din ka duh lo. Kei cu Pathian hngalh lo lawng ka duh zudin ka duh lo ka kal lai ka ti. Mah hnu cun a zudin ca ngol i tipil kan ing. Mah cun khua kan sa. Nan i um hen nang ta tipil ni ing cang ma? Ki ing rih lo. Tipil ki ing rih lo naten Pathian cu ka duh. Tipil hi ta ho ni dah ho ni dah rak in pek? Tipil hi vei nih dawt thar ho pa dah si cu aw. Biakto pa. Biakto pa. Biakto pa nih tipil a kan pek. Reverend Lal Hnin. Ka pu ka pu he ma an pek ṭi hna. Aw. Na pu na pu ka zawn khin dah nan rak in siangpa tili timi ah khan. Hi ka bai ah khin siangpa tili khin si lo. Atu atu cu inn zong cu ka hngal ti lo biakinn cu ka phan kho ti lo i biakinn phak hlan i lam le lam kar ah khin i ti an rak dil. Chiakho chiakho tipil innak ti an rak timi kha si ma? Ma cu si ṭheo lai. Ma cu ti an rak dil i maka cun tipil cu kan ing. Nan nangmah tipil na rak in lio hrawnghrang an Hakha hin tipil ing ciami hi an tam pah cang hnga ma na thei kho hnga ma? Ah an tam lai lo. Tipil ing an tam lo. Tipil ka inn ah hin kan inn ah hin Khrihfa cu an tlawmte taktak cu. An tlawmte mah khakha biakinn ah hin Christmas cu tuah zungzal si cu mu. Mah lio cun Christmas cu biakinn ah hin tuah si. Laksawng hi zan ah chuah si. Laksawng hi kan i chuah zan ah. Mah khakha chun ah cun vei rawl cu an chuang i Christmas cu kan tuah nunnuam cu an tuah. Mah khan zan ah rawl ei khawh dih fim tawl dih khan laksawng chuah. Mah khan hlan lio ahcun phu le banhla le ba le kawhra le zong khi ngeih paoh te khi rak chuah si ko cu. Mah khan nuam te khan rak i lawmh a si. Ba le kawhra le cu kan puan khan kan i puak i phu kha a thuan in kan i put i zan ah khan kan i ṭinpi ko cu laksawng pek dih cun. Mah lio cun Khrihfa cu an tlawm tuk ee an tlawm. Hakha pi kan vak i inn tung in kan vak kho ko cu Christmas zan kum thar zan kan vah ahcun. Chak um ko dawn, thlang um, sangte, sangpi, mah ti khan kan vak dih ko cu. Kan rak vak kho dih. Mah khakha kei cu ca cu ka thiam lo i zeihmanh ka hngal lo i hmurchum ka ang cu ka si. Mi aw zulh chom te khan hla cu ka remh kho cu mu. Hla cu ka sa kho. Khat lei kal awk herh zongah kan kal kho, kan tlung kho. Civui zongah kan kal. Kan i nuam tuk. Kan ke ten civui hi kan rak kal cu. Hmawngtlang ah hin oi khat ka kal. Ma cun Zokhua hin ka kal. Ma cun kan ke te hin kan kal i Pathian a ṭhat ning cu ka rak zaw. Mah cu Zokhua civui kal lai ahcun sakta civui si lai an ti. Sakta ka kal lai te kaa tim i makhan ka kal kho lo i ka zaw. Ka zaw i maka Zokhua tal ahcun kal kaa tim lai, ka kal hrimhrim lai. Sakta ka kal lo i ka zaw cang ka ti. Makhan si kha kaa chun, sinak khan kaa piah. Si kha ha an ka chunh. Zokhua civui ka kal khawh nakhnga sakta hmanh ka phak khawh ti lo ka zawt ruangah ka ti. Makha Zokhua civui kal kha kaa tim i Pathian nih a ka zaangfah i makhan ka hung ṭha deuh si cu an ka chunh. Makhan si cu ka din. Makhan ka thawh khawh paohpaoh cun ka kal lai, Pathian nih a ka hruai lai ka ti. Makha kal cu caan cu cu cang. Makhan kaa serh kaa serh i ni farkhun kha khan riah kan chun caw phor law kan thil thlennak phor law kan kal lai ka ti. Ṭhiangṭhun kha phungki inn ah khin ṭhiangṭhun kha thinghrem kha ka khiah piak pa ṭhiangṭhun ṭhun bu te khan ka kal. Kan kal lengmang an rak kan phak thluahmah an rak kan phak thluahmah. Zokhua inn taw ah khan tiva khan kan i hngak lai ma khan thaithawh kan ei lai chuncaw kan ei lai kan i hngak lai tiah an kan ti. Ma khan kan i hngak lai do khua in to thi tiva kha kan phan. Tiva kan phak ahcun kan i hngak lai kan ti hnga cu si. Ma khan chuncaw cu kan ei. Hmunthang pa ra, ka pakio ra, pastor kan tling dih cu mu. Ah, siangnu na phan kho ma? Civui kal ka duh i ka zaw i ka kal kho lai lo na kan ti. Kan inn ahcun thlacam ahcun ra lengmang cu. Thla cun rak ka cam piak lengmang. Na thaw kho, na phan kho kan i lawm tuk an ti ka kut cu an ka tlai lam ahcun. Mah khan chuncaw cu kan ei thla khan cam. Pastor te nih thla khan cam ne an cam khawh cun kan i thawh. Kan kal i Zokhua cu kan phan. Zokhua cu kan phan i Bawipa hawi hlan te tlun inn kan phak khawh nakhnga te hin thla cu ka cam ka lung chung te hin Pathian kha ka chimh lengmang. Zokhua cu kan phan i tlun inn phak kha an i tim, phawt kha an i tim i dawrhlun khoika dah an um tiah dawrhlun kha an au hmasa. Meme pa kha kan khawng sawng si. Ka hin kan um e tiah meme pa cu au. Dawrhlun paohpaoh kha ra u an kan ti. Dawrhlun paohpaoh cu kan kal i tlun inn an kan chiah. An kan chiah i mah cu zan dong cu ka zawt bu i ka kal ko na te khan ka pum kho. Pathian nih a ka hruai. Pathian ṭha tuk ka ti. A dang cu an hnu khin pakua pahra tiang an tlun inn an phawtmi hna zong an um e an ti. Kannih cu tuan te kan phan i makhan zanriah an kan pek i zanriah kan ei i kan i pum kho. Aw Pathian nih a kan umpi Pathian ṭha mi hlan a hawi hlan te ah thuat tlun inn kan phaw hna sehla ṭha hnga tiah ka lungchung tein Pathian ka hal lengmang i Pathian nih ka thlacamnak te a ka leh. Ni hlan te le khualtlung kan phan kho. Civui kan i pum kho lai. Ra ṭha tuk Pathian nih a kan dawt ka tiah ka ti ka ka rak i lawm tuk cu mu. Mi phak hlan i kan phak i tlun inn kan ton ni kha ka tlun inn hna kha ka thei hngal le ka chungkhat an si. Tisa an ka lum piak na kut te phak lai na ke na zawt bu a zaw ti kan in thei a ra kho lai lo ti kan phang an ti. Tisa an ka lum piak ha an ka di tisan an ka di arti an va cawk arti kha an ka em piak an ka rawh piak ma khan na tha um che an ka ti arti rawh kha an ka pek ma tluk cun e an ka dawt hi ka ti Pathian ka kal nin a dongh tiang he pumh hi ka hrelh lo ka pum kho makha Pathian nih a ka umpi ka ti Pathian ka thangṭhat zungzal makha kha hlan kan Pathian biak le tu kan Pathian biak aa dang ka ti mi zong cu Zingka an i pum i zingpumh an i pum i chun hnu cun a thiang an ti rian a ṭuanmi an um cu mu. Macaca phung si lo zarhpini cu ṭha tein nitlak tiang Pathian hi hngal u ṭha cam u a dih lo zan lawng in pei zarhpi zan kan i pum rih lai makin pei a si cu nan nih A dih cang 12 hnu cun a dih nan ti. Rianṭuan a hmangmi nan um i a si lo tiah hin ka rak ti tawn hna cu. Mah cun Khrihfa upa zong hi an hmaan lo ka ti cu. Hlan ahcun a pa hi Khrihfa upa rak ṭuan i zan ah meithal kan i vanh i mi inn ah kan leng cu mu. Baibal ca a rel, a rel piak hna, thla cam piak hna, zu a dingmi le zu a sami zong kha kha Pathian min tein ngol u, Pathian i bochan ni si tiah kan cawnpiak hna. Pa nih Baibal ca te rel makhan Pathian zaangfahnak in an zu chuan te an ngol, an zu din te an ngol. A hmailei ahcun thluachuah an hmu. An fale zong kha rian ṭha an tlai. An nu an pa zong kha an zu din kha an ngol. Kan rak len hna cu mu. Ha Baibal ca rel piak hna kan rak len hna. Zan ah inn ah kan um lo kan vak. Kan rak leng zungzal. Mah ticun kan rak um. Atu cu mi zei mui hmanh kan hmu lo i thlacamnak kan kei cu a dammi le a nungmi ka si. Thlacam hi ti hal in ka hal i mi zei mui hmanh kan hmu hna lo i Zei ko dah nan tuah ma hihi Pathian Khrihfa upa zong nan si pastor zong nan um i ni mui zong ka hmu bal lo i mah hi kan in hlam tuk hna dok te hin ka ti ṭheu hna cu. Hlan nan rian kan rian ṭuan le tu kan rian ṭuan aa dang tuk ti le tlang an aa thlau te hin ka ti hna. Mata cun Pathian kan biak zong a fel ten biak hau. Fel ten um kan hau ka te hin. Ho hmai hmanh hi ka zah lo ka ti ko hna.